si soy un youtuber, pero ya tengo un video que es súper malo, no sé por qué. Pero ahora voy a mostrar un slime que me compré en una feria que no me acuerdo cómo se llama. Es grandote. Es este slime, es súper grandote. Es como moco, pero está aguado. Es súper resbaloso, entonces hay que tener cuidado. Y tiene tiene una carita como así porque siempre se resbala y puede que te ensucies. Ya se me está acabando un poquito, ya tengo un poco de suciedades. Pero este slime es súper resbaloso, como que si tuviera vida. Porque es agua. Y si lo toca voy a ver como que sentí como que tenía moco. Mira. Mira hacia la cámara. Mire. ¿Se puede cortar? Se puede cortar y armar de nuevo. Te pueden quedar la mano un poco de color. Me lo compré en una feria en Viña. Y entonces ahí fue donde me lo compré. Me despido y sé que fue muy corto, pero es que no sé qué decir más, estoy sin palabras. Chao. Te movíais mucho y no miráis nunca la cámara. Ya sé.